Thawngpang za thei in thang cang. Nun zong zei hlei lo, thi zong zei hlei lo, an ton ding ruah ah hram len cang hna. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Techi le fapar chan leilung hmun chung zalennak thar he kan ram sernak ding ah hawi iang lo ralhrang pennak hrawh hi rammi kan rian a si. Teinak lam kawl in teinak kan hmuh hlan Chin miphun hruang bang dir hna usih. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Teinak ke thlang hruk in vankam nih sen himhiam cang kan tum rau lo tling ai sehlaw leikil i vaimi kan ram nuam ah partlan va bang lawm in len lai hnga hlang in ni thla lawng kan rel zingnu aw lairel tuan lo kan ti. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Kan ram thlennak dingah kan miphun hawi hna nih cun an nunnak tiang zong an pek cang. An hmaban ṭuantu ah sawmkhiar si vuivai ding kan si lo. Hawi dawt hna thisen nih an il cia ah a leng ding nang le keimah kan si. Kan ram le kan miphun ram tu kut in kan him nakhnga, Vaurawng phu nih fiangfai va bang e, khing riangmang rung awn tawn. Kan ram uknak ṭhalo do in teinak kan hmuh nakhnga, Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Vaurawng phu ah dir in kan ram ca rian ṭuanṭi hna usih. Bawipa lamhruainak thawngin tuzan zong hika hin Vaurawng tlangaunak ah kan van chuak ṭhan kho. Uh, tuzan hi caan dang ahcun kan na dinh caan tawn sinatein atu lio kan dirhmun zoh tikah a biapit tuk lio dirhmun kan ralkap hna zong nunnak pemi hna zong an um. Hma a pu i hika aa chop cuahmah mi hna zong an um. Atu an lim na sai rih lo kan ralkap pawl an a tuai cuahmah lio si. Zeitindah kan cawlcang la tiah an a thir cuahmah lio, an a lak cuahmah lio, ralkut in an a ven cuahmah lio si. Kan mipi hna hika Vaurawng tlangaunak ah zei bantuk dah a si timi kha tu hi zarhkhat chung nawn nain nali chung kan van kal cang i tuzan cun zan nga nak si. Kan mipi hna mi tampi nih nan kut nan van samh. Kut samh khawh ṭhan van zuam hram rih hna usih. Kan ralkap le pawl caah thohpuh caah tiin tlangtar in tlang kan au i kan za tein Chinland ralkap caah kan kut samh kho dingin zuam cio hna usih ti te kha a hmasa ah ka van chim ta duh. Tuzan Pu Pui te nih van kan telpi khawh, update pek khawh ding neihmi van kan pek ṭhan te lai. Hika ah Chinland Council lei in Jacob V. Zoma nih van kan telpi khawh. Kan lawm taktak. Zing amah nih van kan telpi khawh. Zei bantuk bia dah an kan ruah lai. Bia an chim ding kan ngaih ngai. Chinland Council lei zong in kan mipi hna share rak kan bawm cio u. Mi tampi nih kan dirhmun hi an theih khawh nakhnga ding caah share kan chatter rak kan bawm u law. Atu bantukin harsatnak nganpi ral nganpi kan doh lio i kan Chinram kong ai theihter duh lomi hna kan um sual pingpang ah an hnakhaw ah a luh khawh ve nak ding ah khan chat share kha rak kan bawm u law phaisa zong bawmhnak zong chat tiah rak pe cio hna usih ti kha ka van nolh ta duh i tu cu kan hramthawknak ding ah Pu Van nangmah seh caan kan van pek ko rih lai. Thlacamnak in caan bang kan hman piak ta law tucun kan program kan peh te hna lai. Pu Van. No, kha thlacam sil mu. Vancung khua um Jehovah kan Pathian. Bawipa na hnak kar ah na kan tenh i Bawipa na thladem tangah na kan huhphenh. Bawipa nihin ah Mitthli lakah Bawipa thawngṭha na kan theihter. Bawipa zeizong vialte hi nangmah nih na kan hmuh dih, na kan hngalh dih ti kan zumh caah Bawipa kan hna a ngam, na cungah kan i lawm. Nihin zong Bawipa tlang kan au ṭhan lai. Puiti, puite siseh, Zawma siseh Bawipa nangmah nih hmang hna law, an chim an relmi hi kan miphun dothlennak caah teinak lam a kan kalpitu, a kan hruaitu ah nangmah nih thluachuahnak run pe ko hna. Kan caan kan hram in a dongh tiang na kut thiang ah chaan in na Fapa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Amen. Mm. Na lawm tuk Pu Van. He. Ah, kan mipi hna, tuzan kan aumi, kan kan au tutan zarh chung kan aumi kha thohpuh caah tiin kan van peh cuahmah ko. Cha tiah kutsam kho van i zuam hna usih. Tu lio ah cheukhat cu kan hliam zongah vai ah cheukhat caah cun a lungawimi zong an um kho men. Mi tampi kan caah cun ngaihchiatnak mitthli a luan lio ah khattelei ah teinak kan ralkap zong nih an kan hmuhpiak. Ral tuk cu a tlawm le a tam si. Kan a liam lai maw, kan nunnak dah a liam lai ti hi i ruah cia bu tein ral doh si. Ral doh timi cu nunnak in ral doh si. Cucaah cun kan mipi hna rak kan zoh sawh hrimhrim hlah u. A biapit tuk rualrual in na kut cungin dollar 100 te 200 te atu lio hna lamong han cun a thong thong in kan thawh ding kan dirhmun bak si. A tom tom bak in kan thawh ding khi kan dirhmun si. Kan a zuam cio ding bak a si. Nunnak a pe cuahmah mi kan pasal hna nunnak a pe mi an tlawm lo. Vei ah theih thlu awk zong a ṭha lem lo lo caah khan nunnak pe mi kan pasal ṭha hna an um len. Cucaah cun rak kan zoh sawh hrim hlah u timi kha kan van nolh cip ṭhan duh i zel number a cungah kan ṭial ko kha khan phaisa thawh duhmi tete kutsam van duhmi te nih nan kut van sok khawh si timi kha kan van nolh ṭhan si. Hika ah Chinland Council lei in tuzan ah Zoma nih van kan telpi khawh. Na lawm tuk si. Zoma tutan ah nangmah nih kan ral dohnak kong siseh a zei bantuk zei paoh nangmah nih na lung um bia na chim duhmi paoh hika ah kan Chin mipi hna sinah zalong tein chim khawh si tiah nangmah caan kan van pek lai i upatnak he kan sawm. Pu Thawng kei lo. Tuizan cu kei kanmah Hualngo ṭong van sim sehla ka duhmi ka sim suak thei sawn ding ka ti. Falam ṭong cu ka thiam ve nai hmansehla thupi hlapi van sim ding ahcun ka sim duhmi kha ka sim suak lo ṭheo i curuangah tuizan cu kanmah ṭong Hualngo Mizo ṭong in ka van sim ta ding i nan thei thluh ko ding ka zum ah. Ka lawm khop mai. Zain ah hei hun ṭha Vaurawng kaltlang in hun ṭha min pe a. Tun ṭum ah operation hi a hau tak em em mai a. Hei Vaurawng te le Vaurawng thlirtu mipui ten min min ṭanpui a kan thawh ho na zarah voini kan thleng a kan revolution pawhin hma kan sawn hle niin ka hria a. ka lawm tak zet a ni tih kha hmasa in ka sawi duh a. Zain ah pawh a thlirtu mipui ten rilru leh thinlung takin mahni theih ang tawk theuh a min tanpui leh turin kan han sawm nghal bawk cheu a ni. Hei tun tum Northern Hill Operation hi Chinland Council, Chinland Government hminga kan operation vawi khatna a ni a, a hautak hle mai a. Kawng lehlamah chuan kan seng nasa in kan hah a, amaherawhchu kan thawh hona te han en hian a hlimawm a, kan tanrualna a tek avangin Pathian pawh kan lamah a tang niin ka hria a. Tanrualna, thawh hona, inlungrualna hi Pathian duhzawng a ni a, kan inlungrual phawt chuan kan thil tihna piangah Pathian a tel zel dawn a ni tih hi a chiang em em mai a. Tun tuma kan operation ah pawh hei Pathianin min veng a, hlawhtlinna tam tak kan hmu a, kan naute nunna tam tak seng mah ila hliam leh damlo tam tak nei mah ila kawng lehlamah hlawhtlinna Pathianin min pek avangin lawmawm ka ti tak zet a ni. Hei hi engvang nge tih chuan kan thawh hona vang a ni a. I tuna hei Chinland Defence chu Defence Minister hnuaiah tunah hian One Command in kan kal tan mek a ni a. Hetiang ang hian kan vaiin lungrual takin 2022 vel atang te khan lo thawk ho thei tawh ni ila chuan tunah hian Chinland hi zalen takin kan kan dah thei tawh zawk tur a ni. Amaherawhchu thawh ho dan kan thiam loh avangin leh min hui khawm theitu tur pawl a awm loh avang khan mahni pawl te tein kan do a, a rih te, ṭiau te, tuibual te, a taingen te, a rehzuan hnahring te pawh ni se kan kap ve thin a, kan do ve thin a ni. Amaherawhchu group pahnih khat lek thazang kha chuan kem lak mai kha thil har tak a ni. Amaherawhchu nikum lam atangin Chinland Council kan han din chho a, tah chuan Chinland Council a tel te kan han inhui khawm a, khatia tangrual sipai te kan khawm atang khan hei tunah Pathian malsawmna kan dawng a, tuna hma kan hneh hleih theih loh rih te, rezuan a ring kai ngen te kan tanrualna a zarah kan la duai duai mai a ni. Tunah pawh Northern Hill Operation ah pawh lungrual takin group hrang hrang sawm chuang meuh kan han infin khawm a, lungrual taka kan thawh hona a zarah tunah Tonzang leh Chikha te pawh kan la thei ta kha a lo ni. Chuvangin hetianga lungrual taka kan thawh ho theih zel chuan awlsam takin tuna kan la tih rih loh a Tedim Falam leh a Halkha leh chhim lampanga kan khawpui tam tak te pawh hi harsa lo takin Pathianin kan kutah min pe dawn a ni tih hi ka ring tlat a. Chuvangin tun tuma la tel lo te pawh rawn tel zel a, tun aia chak zawka kan inhlawm khawm theihna tur hian lungrual taka kan thawh ho hi a va pawimawh tehlul em tih hi tun tumah kan hmu thar leh a. Tin, hei news ah te hmun hrang hrangah thawm kan hriat a, mi feedback kan hmuh hian Chin ho kan lungrual a kan thawh hona an han hmuh hian mi tam takin tunah min en a, kan thil tih dan leh kan hmalak dan leh kan thawh hona that zia an en hian kan hlawhtling ngei dawn a ni tih pawh min ring em em mai a ni. Chuvangin hei aia nasa zawk hian engtin nge kan thawh ho anga, engtiang nge tuna kan la lak hrih loh khawpui te hi kan lak thei ang tih hi ngaihtuah ho zel ila, tun anga lungrual taka kan thawh ho a, one command hnuaia kan awm theih phawt chuan rei lo te chhungin he Chinland hi ram zalenah kan siam thei dawn a ni. Chuvangin kan awm hmun theuh atangin kan inlungrual theihna leh thawh hona tha zawk kan neih zel theihna turin i tawngtaina nen tang ho ila, lungrualna thawh hona kan neih hi Pathian duh zawng a ni a, Pathian pawh kan lungrual a kan thawh hona na na chuan kan lamah a tang ngei ang tih hi ka ring tlat a. Hetianga thawh hona tha kan neih chhoh zel chuan tun ai hian nasa zawkin Pathianin hlawhtlinna min pe anga kan lamah a tang zel dawn a ni tih kha tukinah a thumha hruai tan ka an sawi hmasak theih ni phawt rawh se thawng ka lawm e. Eh lo lo si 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 kan lawm tuk kan lawm tuk zoma lungrualnak bik in lungrualnak a herhnak bik na van kan ruah, na van kan chimh, kan i lawm tuk. Eh, si ahcun hika hin vei ah Pu Van update nan nei man nei lo dah update van tuah hmasa tuah usih law mipi thawh duhmi te zong van um lai i update van kal hmasa usih law nangmah lei ah update hna um maw zei thla law Hello, siseh. Ah, ka khu dia ka ton tuk khata re. Hmm. Ah, si ko seh, keimah nih ka van tuah chung lai. Hika hin uh, Pu Van a van event hlan nung dang ah khan keimah tu nih ka van tuah hmasa lai i mipi hna a biapit tuk lio si vaurawng zong kan ṭhut tawn lo zan ah kan van ṭhu a ruang cu ah zeikhom si mipi kut sawm duhmi te an um ko lai tiah kan ti ruangah hin tuzan bantukin kan kan ṭhut tawn lo zan kha kan van ṭhutnak si i hika hin sangcung sangcung min in a rak lut i a petu kha Hrang Iap Thang Rulbu si dollar 100 Zabik Thang dollar 100 Mal Mal Thang A nih a van kuatmi si i Mal Thang A dollar 50 Bawi Uk dollar 50 kha tu tiang i a van lutmi si. Kutbeknak he lawmhnak van langhter hna usih. Kan lawm tuk kusap nan philh hrimhrim hlah u. Ha na van peh kho la maw Pu Van? Ka ka van peh kho la. Pu Ram Hei Tikir Melbourne khuasa sinin dollar 70 Pu Ngun Or Melbourne sinin dollar 100 cucu Australia in ka van tuah khawhmi si i New Zealand in Auckland ah khuasami hna Pu Bawi Lian Thang Hmawngtlang Auckland New Zealand i sinin dollar 100 le Dawt Chin Sung Abigail nu Dongva Auckland New Zealand i khuasami sinin dollar 50 cucu atu tiang update ka tuah khawhmi si kan i lawm tinak ah kan zapei veknak he lawm hna usih. Kan lawm tuk kan lawm tuk nan kut an van sap cho mo ko sap thluahmah ko rih hna usih kan herh tuk lio si i zei maw zat tal kan ralkap hna a tling cun kan pe chan kho hna lai lo nain zei maw zat tal a domhtlaih khawhnak hnga ding caah le a phih khawhnak hnga ding caah an herh chambau tete ei le din si le ai phunphun an herh chambau tete caah van nan kut man samh cio hram ko law ti kha kan van nawh chip lengmang ko lai i sia cun atu cu Pu Puite kan van sawm lai i hika a dang mipi sinah tho hika kan ralkap hna caah thomi tete hna sinah lawmhnak zong siseh van tho lai rihmi caah an van thawh khawhnak ding ca rong ah siseh law cun kan ralkap lei nizan in tuni karlak update thar hna an pek awk ummi um si si ahcun Pu Puite nangmah caan siseh law nangmah caan seh na lawm. Ole ka lungawi hrek khat hranga hrek khat hranga zing nan zaten nan chibai ka lo bu cu lawng si lo tuzing ah Pu Zoma Jacob Zoma nih Mizo ṭong Duhlian ṭong in a rel i ka lungawi nasa. Mizo mipi tampi nih kan thei ve lo, a dik ve kan thei ve lo na thusim zaangfah tein Mizo ṭong in in sim sak aw an ti. Haupi a ṭha. Mizo ṭong in a sim ding le pawisa tampi rak thawh ve u ka ti. Tuni tu tikcu ah Yang vekin mi nih rel in yang tin dah ti hmanhsela hi dothlennak hi revolution ah Hakha Thlantlang lei Zotung Zophei lei a bik takin Hakha Thlantlang lei nih hi dothlennak i a ṭul hmuahhmuah sumpai nan neihmi sumpai nan thawh a si ti kha kei nih cu ka hmuh a si. Hakha Thlantlang nan thei tuk nan thawhmi Hakha Thlantlang lei nih bawm lo pakhat hmanh nan nei lo. Hi vaurawng zun thil in maw thil dangdang in maw bawm lo nan nei lo. Hi na CPC USA maw CDB maw khami ihsin kan rak ngah ve theumi bawmhnak pawl hmuahhmuah i Hakha Thantlang pawl nan tuahmi si. Khakha Pathian nih a hngilh lo ding lawng si loin kan ram tamai nih a hngilh lo ding. Mizo ṭawng in sim ka duh zet hi nakin ka thiam sawn keimah ṭawng si. Mah ṭawng si lomi pam ṭawng ka mang ringring. Ya ti le ka thurel a ngaitu nih a dik be an theinak ding a tam bik a dik be an theinak ding hrangah lam ṭawng ka hmangmi si. Ka duh zet ruang i ka hmang ta si loin ka thur kha a dik be an thei tengteng ding kha a tampi nih an thei i himi hrangah an ra thawh theinak dingah sumpai le thilṭul an theihnak dingah Falam ṭawng hmangmi ka si. Duhlian ṭawng hmang leilung tlun ah kan tam zet ko. Chin miphun Chin miphun ihsin 60% nih cu Duhlian ṭawng kan thei ṭheh ko. Nain kannih Duhlian Zo Mizo lam enga Duhlian pawl hi hi ṭawlai hi thawn kan te saingawk lo ti tluk vek thinlung kan pu ruangah Mizo ṭawng i rel lomi ka si. Cu lawng si loin Mizawn lam ah nan thawh, tuzing ah nan thawh. Himi vauruang zotu pawl hmuahhmuah hi nain nan nen ah lungawi thu ka sim. Pathian nih a let tampi in lo rul hai seh. Thil pawimawh tuk ruang i kan tuahmi a si ti kha in theithiam sak u. Nan tuahmi, nan thawhmi in tu ah Tonzang miu ne Cikha miu ralhrang a um nawn lo kan neh thlang kan neh zo. Kan neh ṭheh thlang. Nain puai pakhat hrangah cemmi tampi ṭhopu tampi a ṭul lai. Tua tla ṭhopu tampi a ṭul lai. Ralkap za tam tak a uar deuh ni cu thawng a va kimmi ralkap hrangah kha an um an feh an thil ṭul muahmuah. Pawisa cem a tam tuk. Pawisa cem a tam tuk. Leshi dinhmun ah Chinland Council, Chinland Government thlanga tet dan lawng a um hrih. Mani Pu Ṭhen nih a rel vekin an duh vekin hna an ṭuan thei hrih lo. Sumpai le budget ah an duh vek um thei hrih lo. Nain tuni tu caan ah Chinland Council, Chinland Government tangah awngmen hmuh pahnih kan nei. Myuh zong in cu myuh pahnih, myuh ne pakhat mipi kut ah a thleng thlang. A fesal dingmi kan ke kar, a kar hnihnak, a kar thumnak, a kar li hrangnak hrangah mipi nih theitawp kan suah poi u. Kan fe vivo ding. Tulai cu lungawinak thu lawnglawng nih thu in than eh thu ka thei ringring. Kan hnaṭuan a ra suangmi Tonzang myone Cikha myo kan ti ngah. Khami ah ralkap nunnak a liammi an sungkua an sungkhar le hina ihsin zahnak cibai ka buk. Anmah nu le pa vek rori in ralkap pakhat nunnak a liam le a hruaitu nih kan tuar ve ti kha in theipi u la. Cumi hra lawng si loin himi an ṭawng sisi hrangah thisen a pekmi kutke a pekmi kan ralkap pawl mipi nan nek hrangin nan pekmi parah hin na ihsin lungawi thu ka sim lawng si lo gung yu zetin nan hrangah ka au ngam ka au ngam. Nehnak an ngahmi thawn hi na sidi aya a cu mi ral kan lakmi thilri a miat ci aya a cu miat naingan aya a miat Kawl cozah Chinland chungah Kawl cozah dinhmun leilung tlun nih a theinak ding khuapi kan nan thil timi nan ṭuan suahmi a rah kha a mal lo a rah kha a tum zet a cu miat tam tuk kan nei nan tha dor hlah u ti kha kan ralkap pawl hrang ka rel duh. Cu lawng si loin nili kan ah tonak si thlang. Tuni tiang i sumpai nan neih iangkim bawm pawl tla nan umnak hmun cio ihsin ral nan do ve si. Thlacam in bawmtu pawl tla nan umnak hmun in ral nan do ve si ti kha nan thei ding ah ka sim tel duh i thla in camsak vingvo u. Nan thlacamnak ruang hi nehnak hi kan nei a si. Lungrualnak ruangah kan nei a si ti kha kan hngilh lo a ṭul. Tu ah lungawinak ding thu tampi thei a um. Karen media ah online MDF le CDF Mara an fon awk ti ka hmu cu ka lungawi tuk. Ka rel ṭheumi kan policy a bang awk lo a si thei. Kan khanyu chet a bang awk lo a si thei. A bangmi ah kan kom thei lo maw? A bangmi kan kom aw thei lo maw? Thil dangdang rel ṭul loin kan kan hi dothlennak kan tuah cio i a bang awkmi thil dangdang rel loin hi Min Aung Hlaing le Kawl ralhrang a zung cawpi phaw i do ding ah kha cu kan bang awk ṭhen ka thei. A bang awknak ah kan kom aw thei lo maw? Mara pawl an kom awk ka lungawi zet. Annih cu an pahnih karlak ah thisen tiang a liam zomi, nunnak tiang a liam zomi. Khami hmanh an kom awk thei le cu Huarah bang awk lo hmanhsehlaw kan uṭi chet bang i mi pakhat ah kan kom aw thei lo maw? Ralhrang neh ding in kan tho tlang thei lo maw? Thu tampi kan rel le huatnak miphun pakhat le pakhat huat awknak suahtu ah tla in puh leh ding. Awlsam tein hi vek thil hi a thleng lo. Naucawng khan, naucawng zatlan a um. Inn aa tumpi kan si lai ah kan hna ka inn aa fate mi pawl duhtawk i kan rak rawt kan rak cil ṭheumi a rah suakmi a vuak lellenak kha tumpi a um ti kha pi nih kan thei ding ah ka rel tel duh. A voikhatnak hrangah ka lungawi. Hello, kan lawm tuk upuite. Si, ṭha ṭha, kan van kan ruah ṭhan. Na lawm taktak. Sia cun, vei ah update tete he a van um si sia cun kan van zoh lai i karlak ah kan biahalnak tete zong siseh, ṭhip khatnak, ṭhip hnihnak tiin biaruahnak kan van nei hna lai i tawite deuh in an van chim i tam deuh pin biahalnak zong kan van tuah te hna lai. Kuan update van tuah ding na ngeihmi um el maw? Keimah lei cun ka nei lo le Dr. Bawi ta hi ka van tuah la ah. Oh, van tuah, van tuah. Ni Thang Ruakhua dollar 50 Robert Van Kio dollar 100 cucu Dr. Bawi sinah atu hi vanlawng ah a kai cang le update a kan pe kho ti la lo. Siseh zapai bengnak van lawm ta usih. Kan i lawm. An van kan pek ṭhiam te ko la ma kha a ah khan. Si a van na mat ve lo khual tlawn pah khan. Herh ning po khan kan ni vau rong hi rian he cio si tikah khan khati a herh ning po khin i pek chan i te khan ṭhut le dir rian kha ṭuan cio si tikah har ngai full time i ṭuanmi kan si ve lo. Kanmah le pumpak kan chungkhar caah rian ṭuan pah kan herhmi dangdang tete tuah pah cio in kan kalpi mi si tikah hin a caan ah kan tlamtlin lonak te zong kha a um len lai. Rak kan ruat thiam u law a herh a si thiam ning paoh khan update pawl kha cu pek khawh kha kan van zuam peng ko hna lai timi te zong kha ka van chim duh. Cun atu i na van veipi nak khan Pu Van nih a van thenhmi pinah khan a van lut tharmi ka van thenh law ta lai i Richard Thang Kalaymyo Kumain i khuasami si dollar 50 cun Thla Bawi dollar 100 pakha van kuat tharmi si kut beng rih hna usih. Na lawm tuk kan mipi hna atu bantuk kut nan van samh tikah hin hika i ṭhumi zong hi kan tha tho kan ralkap na nih kan mipi nih pei an kan dirkamh hi timi thawng an theih hrim ah khin anmah zong khi zeitluk an har zong ah khin a mipi nih kan Chin miphunpi nih an kan dirpi tiah an theih tikah khin an tha zeitluk a bat zong ah khan an thabatnak hna zong khi tampi an philh ti zong khi hei ruah chih in ti pakhat pi lawng kha zoh loin a phunphun in zoh chih in thazaang van chuah lengmang ko hna rih usih law ti kha kan van chim nolh duh ṭhan ko rih. Si. Si ahcun hika hin Pu Pu Jacob kha ka van bia a rawng hnihnak bantukin na van peh lai i na duhmi na van chim chap rih lai i a si khawh cun ve ah Mizo holh he Falam holh he zong khan van cawh ko zei paoh kha mu Mizo holh nak Falam holh hi mi tam deuh cu kan i ziak deuh vai he khin kanmah Halkha holh he khin a van i naih deuh le vai khi mu Falam holh khi mu nangmah na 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 rem mi paoh kha van hmang ko law tutan kan ralkap hna nih Chinland Council nan van dir hnu reform nan van tuah hnu in Chinland Army tiah kan auh le ti kan nih nih cun mu Chinland Army nih lungrual tein nan van ṭang ciammam i hihi teinak a vikhatnak kan hmuhnak si tiah chim khawh a si ko in ka hngal ka palh khawh men le ti herh vei ah nangmah zong nih van remh te lo mu hei hi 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 hmailei kan kar hlannak ah zeitluk in dah Kawl holh in van van hlan ta cun ṭhih yo hmuh hmailei kan kar hlannak ding ah zeitluk fang dah thazaang ah kan i ser lai i zei bantuk dah kan remh ser lai hi ti bantuk pawl tete zong kha cun kha bantuk pawl te zong kha van kan kenh piak chih tuah law mah kha kha a vui hnihnak nangmah biachimnak kan van na pek ṭhan lai i khate zong kha van kan kenh piak chih tuah law ti te kha keimah nih request ka van i tuah chih duh nangmah caan kan van na pek ṭhan lai Pu Jacob. Thong ka lungawi. Si a Falam ṭong le Mizo ṭong thawi ka rawi mei ding i a Falam ṭong lawng cun ka duhmi kha ka sim sok ṭheo lo i cu ruangah a si. Si tu hi harsa zetin Chinland Council Chinland government cu kan uan din i kan tuah suak i hmanhsehlaw khalai tla kha mipi hnen ihsin thusuhnak tampi a um. Ziangah tu ah Chinland Council nan din, Chinland government nan din a tuan tuk lo maw? Miuk pawl tla nan ting hrih lo pi. Khina ralkap tampi an um lai i miuk hman ting thei hrih lo i tu i cozah ka din, council ka din ti tla cu a tuan tuk lo maw ti thusuhnak tampi um si. Ṭhenkhat tla cun a hihi a zo le pawl in power build up an duh ruang ah si ding. Tu i kawngsi ka din government ka tuah ti tla cu a cu hrih lo an ti. Hmanhsehlaw khakha an theih fiang lo ruangah a si. Khami Chinland ralkap ralkap bu tampi kan um. Khami kha hmunkhat te kan um theinak ding i in kilkhawitu ding pawl pakhat maw min hui khawm theitu su si nai me a phoih si khami pakhat kha a um lo tikah kanmah te in group khat group nih te in kan feh tikah khan thi yau mu pakhat hman um lo mitui ka sim hmaisa vekin sakhan tla kan ting thei lo. Cu ruangah khai kongsi kha kan dinmi si. Khai kongsi kan dinmi le cozah kan dinmi kha tuah a tlai ta kan tlai tuk lam sawn si. Tu kan sim vekin 22 hrawng ah kan rak din thei sela cu tuah Chinland cu kan zalen thluh zo ding ti kha si. Tu ah tla himi kongsi cu kan din i mitui kan sim ve khan thil rak um dah lo. A hlan i kan neih dah lo, history rak um dah lo, Chinland Constitution kan ngan i a famkim lo ding hmanhseh ṭawhlai i kan hman ding si ruangah tu ahcun a feh thei ding i hi vekin kan feh hmaisa pei ti kha si. Cozah kan din, kongsi kan din, cozah kan din hmanhsehlaw sumpai pakhat hman um lo. Group tin ah kongsi member win pawl kha nan nih cu a hlu kan khan mah ti ngui kan di lo i khatin meeting cu kan tuah ve thei. Hmanhsehlaw rian han ṭuan ding ngaingai cun sum le pai um lo ah khan ziang man ṭuan thei lo si. Cutin thlali thlanga kan on thleng i mipi lam ṭhenkhat in council an din i cozah an din i ziang hman le an ṭuan suak cuang lo ti tla tampi a um. Cuti si tikah tu a tla khai tangka a rak a um ding mi kan hngah ahcun ziang hman kan ṭuan thei lo ding. Ziang khai si le tu a group tin ah ralkap kan nei cia i kanmah thazaang kan neihmi tete thawh khawm sehla cun CNA CNF kan nu le pa an um an nih tla an theih tawk in in rak bawm sehla hi Chinland Council min in sisi pakhat cu kan tuah ding kan tuah thok ding kan ti. Cutin tu Northern Hill operation kha kan von tuah thok i tu kan tuah thok i si khan mitui pathong in su vek khan kan mah group tin te ah khati hmun khat te ral kan do tikah khan pakhat le pakhat yin ni mu kan nei i kan yin ni tikah yungci mu ti sau mu le phit la le ma pakhat le pakhat rin tok nak ka rak um sawi. Himi joint operation kan ti maw ti tangrual sipai anga hiti hmun khat ti ral kan do hin kanmah silung mu pakhat in tuah sakin ka mu i le hnu ah miu dang miu ting tai puai kan tuah le khala pawl dang ta a tel hrih lo mi ta tel an chak ding ti ka zum. Cule hiti lungrual te kan tuannak hin Pathian malsawmnak thluachuah maw kan dong in ka hmu i hmailam ah tla hi vek hi kan tuah thei a si ahcun tampi hlawhtlinnak kan hmu ding ti kha ka zum dan si. Cun mitui kan sim ve khan Chinland Council Chinland cozah cu hi meeting kan fe kal ah TADA tla pek ding in nei lo i sumpai ziang hman nei lo. Tu vek i operation man khung zet kan tuah lai ah hin mipi lam i bawmhnak kha tampi kan mamawh ti kha kan sim non duh i tu ah tla mi tu ah pupui te tla an sim i thopu le ziang ah tampi kan tul a si a hmin cu Chinland Council Chinland cozah i ralkap cu si hmanhsehlaw Chinland Council le Chinland cozah ahcun ziang man paisa tangka suah ding um lo. Cu ruangah tuising tuizan ah rak zohtu mipi hnen ihsin bawmhnak tampi kan mamawh i hi kan ralkap le ral an tuk theinak ding le an cak sinsin theinak ding ahcun nanmah nan sumpai Pathian hnen i thluachuah nan donmi dollar 20 30 za 200 khat te kha khami in bawmh ruang i tu tiang i feh thei kan si timi kha ka lo sim duh i a operation cu Chinland Council Joint Chinland Army Operation ti hmanh sehla a Chinland cozah ahcun kan bandai hmu nen ah ziang man tangka suah ding um hrih lo timi kha tuzan ah kan sim sal duh i cu ruangah kan mah cio i kan kan theih tawk te i hiti kan bawmhnak khan ina kan nau le tla inspire tampi an ngai i caknak hlawhtlinnak kan hmu thei si ti kha kan sim duhmi cu a si ka lung awi. Kan lawm tuk kan lawm tuk si a kuda kok kan lawm tuk. Selaw vei ah update te kha um mi te um si cing kan van pe lengmang ko lai i vei ah puvan update um maw van zoh awk na ngei mi maw? Kan ei lo hi kei keimah lei cun. Si cun hika vei ah tunai i kan van phanh thlu lo mi te kha a um rih rua tiah ka ruah le si and thabawi thabawi kha ka van thanh cang rua ti si thabawi ka van thanh cang le hika hin Thangchuan Mawi A nih dollar 50 a van kuat cun Pu Ken Yap Canada lei in dollar 100 a hung tharmi si kan lawm tuk nan kut van sak ko mipi hna a biapi tuk lio caan si tu lio caan ah kan herh tuk hringhran Pu Pui te le bang hi cu zahan zan kha suimilam 2 hrawng it rua ka ti pahnih it kha dek maw tu hi a biapi tuk le a biapi tuk lio si caah na thawh hau ko kan ti le a zeiti awk tha lo tho ko ni la ti le tho kho na lo in zan zong i thu lo bak kan bak hin bau rong ah zan chiar te ai men lo tuk bu bak in vang kan telpi lengmang si pu pui te pakhat pu van kha hnu deuh ah khan ve ah bia hal ding te rak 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 na tim tuah te law keimah van kal law ning law media tlangpi zong ah khan nanmah lei in bia kan theih rih lomi si i ti media tlangpi zong khan meithal 100 leng an lak cun vei ah ralhrang pawl anung in 40 hrawng an tlaih hna timi kha ka hmuh ko. Ka palh lo ahcun ti kha pawl kha ka rel ko le kha pawl thawnghrang update kha nang mah lei van chim awk ṭhami update na van tuah khawhmi pawl kan ralkap tu lio an dirhmun a ṭha maw mu ṭha lo kha cu kan hal la lo tuah awk ṭhami pawl um el maw timi kha kha nangmah biahalnak bantuk in van request duh fawn te kha. Ale. Meithal kha palik sakhan le ralkap sakhan kan ting ni hmaisa bik ah kha 53 kan lak. Tu ne ta son cu mizan tiang in kha update kan ei thei lo. Ya ti le ṭakhuai ṭakhuai tampi kan ṭhen awk i khami pawl ta kha kan fon hrih lo an ti. I media i a langmi hrekkhat le punglang-mi hrekkhat a hmaan maw hmaan lo maw cu ka thei lo. Ka hnen ah cu update um hrih lo i za leng cu kan lak ding ah ka zum. Ka zummi si. Cun ni 23 ni khami sun ah kha COVID center i le yiktai ummi pawl ah kha daya ngami 15 le daya ngah lomi 20 leng kha lenet an chiah ti kha cu report ka dong. Cun a tlanmi pawl kha tawkfang kan kai ngah. Khuasung le khuasung inn lak i tlan lut sal pawl kan dawi kan kai ṭheh thei hrih lo. Cikhalam zin i tlan pawl tla kan kai ṭheh zo ti kha cu dong i a za teng yangzah an kai yangzah le ne chia um ti kha confirm thei hrih lo. Ka confirm thei lo duh. Cun kannih kan biak awk tikah hinai sin India phone an nih lam Kawlram phone an nih lam Kawlram phone ah kha a caan le Ooredoo a ngah a caan le Telenor a ngah a caan le MPT a ngah kha tikah anmah lam nih in ra ko caan ti vek kha kan biak aw caan si. Kha na aa tla kan biak aw sungah kha a pawimawmi cumi cumi kan ṭul khami kan ṭul cumi zamrang ten in rak kuat u ti vek pawl kha rang tak i biak awk si tikah thil dang kha a caan nei lo le sut man theu si lo i media pakhat nih a ngan dan in cu a neta sawn ai 64 lak ti vek in tlang an i thil si ve thei ko ya ti le kan nih hnakin an thei thei tuk i anmah hnen tu sawn in kha tarin hi kan confirm tum rero thil dang dang kan buai zen mi zan ah Hmapu rak phurtu mawṭaw accident an ti. Khoina a si ding ti phone theinak pawl ka phone ṭhek an ranak lamzin ah hi phone line umnak cu na a um cu na a um ti kha tu cu kan hmin sin thuh thlang khami an thleng thlang pei maw tin phone kan seh nazi pathum hnu lawng ah kan thei. Hmapu phurmi mawṭaw accident sal tin kha a leng ah kha tampi a dar zo. Nain fiang ten kan thei tikah kha zing lam ah daya ngahmi hmapu a rak ret i tlung salmi mawṭaw kha Lamzang khuataw ah accident a tluk cang sual. Hliam le hmapu an um lo, an mong lanta ti kha kan fiang thei lawng si. Hi lam ah a ra reromi ianglo pawl thawn khatin kha kan buai zet. Mizan ruah a sur. Ruah sur tikah mizan ah a rak tlungmi kha a hrek lawng hi lam an ra thleng thei, an lan chih. A dang cu tuzing an ra suak lawng. Khati bek kha si ringring tikah kha i fiang ten ka thei lo i a hmaisa sawn kha cu 53 si. Meithal 53 kan ngai ne ta sawn ah confirm thei hri lo. Mi mani zan lam tiang in hmun dangdang ta kan la khawm khawm hri lo i a zat fiang ten ka thei lo ti kha mani in sim dan si. Ya ruah ti le zamrang ten ka thei tul ve mi a um i kan ralkap Yes sakhan an ting lai i kan ralkap nunnak a pekmi pa meithal kha kan hnen a thleng hri lo. Sakhan kha amah a yang lo lai ah kha meithal an lak thei lo i khami rei lo te kha sakhan an ting tikah amah buaipitu pawl nih kha meithal an ngah lo tu tiang meithal kha kan hmu hri lo. Kha ruangah kha meithal kha ka hawlter rero i meithal zat tla kha zoh ṭul i meithal an lakmi ah kha kanmah meithal nambat thawn hawl a ṭul tikah fiang ten ka thei lo ne ta ti te kha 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 yu yu ta ta hin ka relmi si ti te kha kai sim thei tawk si sela. Mm. Elo elo si na lawm tuk. Media tlang deuh pawl ah khan ka kan an tial ko i ma kha kha khuazei ka an rat kha kan thei ve lo i ah ruang ah khan kan van na halnak kha si si kan na lawm kan na lawm. Siseh update keimah ka van tuah hmasa lai pu van na ngeih si si cun na van na van peh ve te lai in biaruahnak kan peh ṭhan te lai i Mang Bawi Ling Sawmnga Ling Nine Pu Ling Nine family dollar 100 Than Luai Than Luai Than Luai nih 50 a van kuat i Biak Lian Bawi family an si. Ha. Cun Nun Peng Thang Nun Peng Tlanglo 50 kha update thar van kuat mi si kan lawm tuk. Kut in beng rih hna usih. Na lawm tuk kut van sap vialte nan cungah kan lawm tuk. Si Pu Van update tuah ding zong na ngeih si cun van tuah pah law hika hin Pu Pui te zong siseh cun Pu Jacob zong siseh biahal tete na duhmi hna zong siseh law nangmah caan van si law. Update ka nei lo tu hi. Le Pu Pui te kha pakhat te hal kan duh. Cucu Zomi pawl nih Mizo holh in siseh, Kawl holh in siseh, kannih ZRA cu ralhrang he kan i kom lo timi kha heh tiah thawng an thanh. Mah khakha pawl kha zeitin van leh awk na thei hna maw? Mah khakha ah thawng an thanh lengmang tikah ti a hngal huaha lomi cu a zumh zong an i zumh kho men le kanmah lei in tette a ṭhoh ṭha van he hmuhsak awk a ṭha lai maw ti te kha ka van hngal ta. Ok. Moses pau tla a rak thinrim nasa eh, a rak thinheng nasa ding i thil um dang te rel ding i. Rei lo te rak ngak u. Ralhrang thawn kan kom lo kan tuan lo ti rero hmanh sehla Kawlram sung letnet kai a phuai si ah Kawl ralkap vanzam liin pikku dil thei sin cu Kawl ralkap thawn Kawl cozah thawn an pawng lo si thei pei maw? Thil dang ka rel hrih lo ding. Duhtawk i vanzam ko thei a sinh an si. Rang hngak u, rang hngak u. ZRA nung in kai kan nei, Kawl ralhrang a nung in kai kan nei. Tonzang miu ah ZRA hrang i mi poimawh zet pakhat kan kai. Rang hngak u. Media tum pawl ah yang tin hna an tuan timi kha khami tikah yang sian rel sal ding. ZRA cu India ram i ummi si, Manipur i ummi kan si an ti le ding. A si a hmaan. Tu Kawlram i Kawl ralhrang thawn a pu pawngtu cu ZRA Eastern Command an si. Manipur ah kannih cu tattat in kan um an ti ding. A hmaan ko, an ra rel sal ding. Hmaan, ZRA pawl kha India Central India cozah thawn ceasefire tuah i BGF vek i um an si. India cozah i sin lakha dong an si. ZRA Eastern Command hi mi 30 40 hrawng lawng an um. Tonzang ah oh, hmaisa ka rel ding. A hlan ah Cikha ah Kawl ralhrang pali palik pahra an um. Tonzang ah palik 20 Kawl ralhrang 15 an um. Kan do a thawk ah Tonzang Cikhai ummi ralhrang pali kha Tonzang ah an kuat. Palik pahra le ZRA nih ton Cikha an kil. Cikha an kil. Cun Tonzang ah palik 20 le ralkap 19 le ZRA 120 nih an kil. Video hmat ah tampi a um. Ka rel duhmi cu tu an lo tawng caw sising hi Zomi do ding in kan fe lo. ZRA do ding in kan fe lo. Cikha Tonzang Tedim kan operation nih a kengtel no tawng caw sising hi. Sichong tit Voi nga ZRA le Kawl ralkap nih ambush an, ambush an rak tuah. Sichong nih voi thum cici cecen ambush an rak tuah. Kan do tummi Zomi do ding kan fe lo, ZRA do ding kan fe lo. Mitu ah kan pawng lo an ti, mitu ka relmi. Eastern Command, ZRA Eastern Command mi 30 40 nih kha kan do ngaingai tikah cu inn ah 300 leng an rak um. Manipur in Haichin in motor thawn motorcycle thawn Manipur in mi ziangzah a ra, voi ziangzah an ra. An phichuan sal dingmi kan nih cu Manipur ah kan um an ti leh ding. Cu tla ka rel cia. India cozah thawn ceasefire tuah lakha an nei. India cozah thawn an ceasefire tuahnak ah khoi hmanh fak suak thei an si lo. Yang a ra sal ding. India, Mizoram, YMA, Central YMA hnen in an ra sal ding. Zo hnahthlak le zo hnahthlak do awk cu ti kha ti an ti ding. Do hlan ah voi ziangzah thil kan ti. Tuipui ral sub headquarter in yangtin message ka rak pek, yangtin a cawng ka rak cia. MZP Mizo zirlai pawl in yangtin ka rak tuah, yang in siar lo. Kan thei dingmi cu ZRA do ding in kan fe lo, Zomi do ding in kan fe lo, Kawl ralhrang thawn a ṭuan tlangmi do ding in kan fe. Lumio in kan fe lo. An a phisin le ko ding. Kan nih ZRA cu Mizoram, India ram ummi kan si, Kawlram ah kan um lo an ti ding. Khanai ummi pawl cu ZRA EC pawl mah thu i fe an si an ti ding. A rak bawm ṭhetu ZRA ne nih meithal kan lakpi pawl muamuah kha. Kan nih nih cu kan thei tuk. Kawlram yang meithal yang meithal ti kan thei tuk. Cu vekin kan kaimi tampi um. A caan rak hngak u. Hi nah NUG nih a tuahmi ah an rel zo si palik pahnih ZRA thawn an pu pawng awk dan Kawl ṭong in an rel ṭhemi an um. Tedim palik sakhan le ralkap sakhan kan ting hnu ah kha palik ayashi pakhat le a dungthlun kha an rak CDM an rak CDM ti sela mipi hnen an rak pu pawng. Kha pawl tla siseh tampi dai te nan um le leilung tlun ah an mualpho lo ding. Daite an um lo i phisin rero le kan nih nih tla evidence thawn amah kan kaimi thawn palik kan kaimi ralkap kan kaimi thawn yangtin hna an ṭuan ti kha leilung tlun media tampi ah a ṭul le mirang in a ṭul le kawl in kan ti ve thei ti kha ti ding in tla evidence kan nei ti kha kei rel duh ka lungawi. Ah, na lawm tuk, na lawm tuk. Se se. Ah, kuan lungtling maw? Na van peh la maw? A tling. Ka lung a tlin tuk nak ah vai ka van lawm la le Biakku pa te chung Adelaide khuasami sinin dollar 200 ah zapei biaknak he van lawm ta seh kan i lawm tuk. Kan lawm tuk, kan lawm tuk. Update ka van pe lo la le Pu Jacob kha na duh mi na van request in na van hal lo ṭhan ti la mu. Update ka van pe ṭhan ta lai. Ṭhatin uk min chim lo ding a ti. Vei ah a van luhnak se mu kha cu mu a van luhnak se min chim lo ding ti se le kha khan dollar 300 a van rawn i Pu Pui te kha 100 in nan ka pek piak te lai tiah a van ti. Cun Van El fale tiin a van lut i Kapkung Kapkung ah Pu Kapkung ah Indiana dollar 100 cun Pu Hrang Uk dollar 200 anih hi Maryland Acres i khuasa mi si. Kan lawm tuk kan lawm tuk nan kut nan van sam cio ma ko kut beng rih hna usih kan lawm tuk si si kan hngah ko hna van sam cuahmah ko rih u bia ngaih pah khan bia zong ngai pah hna usih kan ralkap caah chat te kut an samh ko rih hna usih ti te kha ka van nolh ṭhan duh i se pu van kha a van manh deuh rua lo. Lei ah Pu Jacob lei ah van kir ṭhan rih usih law biahalnak pakhat ka van na hal deuh rih lai. Nang cu Chinland Council he aa pehtlaimi na si caah Pu Puite he ralkap lei deuh nang he Chinland Council lei deuh in kan van na ṭhen pah deuh la le ti. Te to hoi sin kan van kal tuah hna la lo mu. Si. Atu na i nangmah nih Pu Jacob na van chim bang khan Chinland Council lei in CC lei in Chin ralkap lei in a wikhatnak teinak kan van hmuh rual rual in Kaa dang mute tete ah khin kan vei ah Chinland Council ralkap pawl kan ti ko le ti. Ah, kan mi wa ral hau e, cuka ral hau e, kha ral statement zong chuah thluahmah ko. Hiti biahal hi zeihmanh a buai a poinak hi zeihmanh um lo. A Kawl ca zong khan chuah thluahmah ko. Kawlram pumpi khin thei hna sai ti phun na nawn khin mu. Hi phun tete hi a um len le i ralrin le ralrin lo awk zong khi a va um hlei lo i hi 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 Nangmah nanmah Chinland Council lei dirhmun in zei bantuk in dah uh, hi bantuk pawl tete a um lengmang mi pawl hi uh, bia chim na van duhmi um el maw? Hi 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 kannih nih cun keimah nih hiti a lang kan cuanh ning hna hin cun Chinland Council cu kan Chin rampi a luat khawhnak ding paoh kha ralhrang kut in kan luat khawhnak ding paoh kha Nilan pawng sungin kan i zuam cio hau ti kha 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 nan dirpi mi a si ko le le hi hoi ne a dang te pawl nih hi pawl te statement phun an bia ka um mi tete zawn ah hin teh zeitindah nangmah lei hoi in Chinland Council lei hoi in biachim duh mi na van ngeih mi um cu pinah a dang zong te ZRA lei zong siselaw tu pupui te chim bang khan na duh si si ahcun peh ding na ngeih cun van peh te ko cun a dang dang zong kha peh na duh mi cun van peh khawh si te kha mah caan kan van pek ṭhan lai. Uzama kha ZRA chu la fedan kha Mizo ṭawng in rel sela ṭha zet kei tla ka duh zet nan. Oh, Ya tile Mizoram unau hrek khan ni hi an tabo po lo tuk i maw. Okay, ṭha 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 tuk. Ale kai lawm. Kai tu Chinland Council kan tuah hnu hnu cu tu kan plan tu kan tumtah bikmi kha cu a zamrang bik i Chinland a luatlat theinak ding kha kan tumtah bikmi cu si. Curuangah kan theih tawk in kan tuan vivo ding timi kha kan feh dan cu si. Tua statement tampi kan hmu i tui Northern Hill kan tuah dingmi tla a duh lomi an um. Kha kha tuai wei zong i dalan tuah vekin statement an rak suah hmanhsehla an an nih statement suah ruangah kan tuah dingmi kha kan ṭhulh cuang lo. Kan tuah dingmi cu kan tuah ko ding, kan feh vivo ding timi kha si. Miuk dang ah tla kan feh lai ding. Kha kha a rak kiltu khal um seh ziangtin khat lam pawl in thu rak chuah hmanh sehla Chinland Council in a tum ta bikmi cu kan mipi kha i sakha sa hne ni si an luat ding le lut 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 lat i kan um theinak ding kha kan tum ta mi si i midang in in rak kham tum hmai tum hmanh sehla kan feh vivo ding ti kha kan sim duhmi cu a si. Tu Chinland Council a thil tum no a thil tum a hlawhtlinna turin mi in midang in engtiang khop point lo ti buai se a thil tum a thul dawn chuang lo a. A thil tum a thul dawn chuang lo a, a kal zel dawn ani ti kha voina an soi duh a. Tin tuna ZRA chungchang ah pawh hei Mizoram ah zawhna tam tak kan tawk a, a hma pawhin kan sawi fiah tawh thin a, amaherawhchu an awih ngai lo a ni. MZP ah pawh keimah ngei pawh kalin ka sawi a, a nangni in an thawk tlang in tia anni kan zawh leh kan thawk tlang lo an ti bawk si a, hei hi enge awmzia tia tun tuma operation ah pawh engah nge anni nen chuan in han in a, mahni Mizo leh Mizo, Zofa leh Zofa, mahni leh mahni inkah a ṭha ngai em ni tia media sawiselna tam tak a awm. Tin heng an hotute MLA ṭhenkhat te leh Zoro hruaitute bakah sorkar hnathawk milian tam tak te min rawn zawt leh hmaichhan ah keimah tak pawh min ko a zawt an awm a ni. Amaherawhchu ka thei tawkin ka hrilhfiah a, tunah hian anni kap tura kal kan ni lova, khilai ah Northern Hill Operation kan ti a, a Tonzang ah te, Chikha ah te, Tedim ah te sual sipai camp a lo awm a, camp la turin kan kal chhuak a ni. Amaherawhchu misual tu tih hriat loh ten kalkawngah min lo ambush a, kan sipai te thi leh hliam an awm ta nual mai a, Chuvangin kal kongah min lo dangtu kan thil ti tum min dangtu kha eng pawl pawh ni se kan kap mai ani. Keinin ZRA an ni le ni lo pawh kan hre lo. Kan thil tum kan kalkawng min daltu pawl an nih avangin kan kap mai ani. Amaherawhchu kan han zir chiang a, ZRA EC in ti te an lo ni a tih kha fiah takin ka hrilh a. Tun tumah chuan an hrethiam ta viau niin ka hria a. Tunah kha kan sipai lam hotu Pu Puite sawi ang khan a Tonzangah leh Chikha te tuna hma pawn kan hre sa a, kan hriat sual loh chuan 2021 December ni 14 khan ZRA te chu riah an lo kal a, rih sipai te nen a inbia ti a ni. Chumi hmain NUG ah inzawm turin NUG ah an dil ve a, ZRA te hian. Amaherawhchu NUG zawm tura an dil lai khan kha mi hmain PDA te, CDF Tonzang te, CDF PDF Zoland te leh CDF Hualngo ram mipui sipai te kem kha an chhuhsak an halsak a. Keini CDF Hualngo ram sipai phei chu ZRA ho khan an man a, an luvun te chemin an zaisak a, an hihsak a ni. Thifa hnuk chakin kawng sir an paih a, Champhai ah kan phur chho a, kan enkawl a ni. Khatiang khanin ZRA ho khan mipui sipai te an lo hnaisak thin avangin NUG in thawhpui atan a duh ta lo a ni, a lo hnawl a ni. Chuvangin 2021 ah khan chu Ṭio rih sipai te nen an han inbia a. An thil tum ber kha chu Zo Zogam State emaw Autonomous District din ve an tum a ni. Chumi an thil tum a hlawhtlin theih nan chuan Burma sipai SAC an va kawp leh ta a. Tichuan 2022 January ni khatah inremsiamna an nei a. Anni chu ZRA EC pawh khilama India rama ZRA te angin SAC in BGF angin a dah a ni. Nechia Sang ang deuhin na le hmuin an dah a. Chuta tang chuan Chikha ah te, Darkhai ah te, khawkhat ah in an inṭawm lo chauh a ni. Khat lam khat lamah khawkhat an um, rawl an ei khawm ringring, zan lamah zun in khawm ringring, khatin zalen zetin, zalen takin khawkhat ah an ran awm chho tan ta ni ti kha zain ah hin kan sawi belh duh bawk a. Chuvangin kan thawk tlang lo an tia, an tang an tang hei Mizoram ah pawh theih tawpin media MZP YMA an tia, khang zawng zawng kha hmanni chu ka hriat ang ang te kha Mizo tawngin kan ziak a, he lama NGO tam tak hnenah kan pe a, tun chu an hrethiam ta viau niin ka hria tih kha khami chungchangah kan sawi duh a. Tin nichina Pu Thawnga min zawh ang deuh khan khawpui dangah pawh Chinland Council hmingin hemi tangrual sipai Chinland Army hmingin Chinland pumpui a zalen theihna turin sipai camp hi kan la chho zel dawn a ni tih kha zainah ka sawi duh a. Min eng pawl pawhin min lo dang se, sipai kan kan dona kawngah min pui duh lo a, min dangtu leh min lo tibuaitu kha chu eng pawl pawh ni se kan tawn tlang zel dawn ni tih kha zainah tukinah ka sawi duh a. Tin, hei thenkhat ah chuan engah nge Halkha te in kah hmasak loh, engah nge a khawpui pui kap hmasa lo a, he lamah Tonzang lamah tiin ran kal tih te zawhna tam tak a awm a. Kan chhanna tam ber chu a kan hneh ngei tura kan hriat atangin bul kan tan tur a ni. Kan kap dawn lo a ni lo, kan rawn kap dawn, Halkha pawh kan la dawn, Chin state ta khua zawng zawng a sipai camp awm zawng zawng in kan la vek dawn. Amaherawhchu a bul tanna tur atan kan hneh ngei tur atang bul kan tan anga ti hian kan kal kual zel dawn a. Chu mi sual sipai camp kan lakna tura kan hmalakna kan kal kawnga min daltu piang chu kan tawn tlang zel dawn a ni tih kha Chinland Council rilru a ni. Tu pawn min lo dang rawh se, anni ti tura kal kan ni lo, kan tum ber chu sipai camp la tura kal kan ni a, min lo dangtu leh min tibuaitu piang chu kan tawn tlang zel dawn ni tih kha zainah kan sawi belh duh bawk a ni e, ka lawm e. A a tha tak A tha tuk na fiang tak tak in na kan chim tha tuk. Mizo holh nan pe tu pu van a a tha khop mai ti ti la mo dai ne ti. Mizo holh I soi tha le tuk e. A soi tha le tuk. Si si. Update ka van pe ta la le ma cun Pu Van kha vei ah na van man lo le biahal ding te hna zong kha van ready law. Van lut ṭhan mi hika hin ngun hram dollar 50 tuza dollar 50 kutbenghnak he van lawm rih hna usih. Kan lawm tuk. Na kut nan van sap co mo ko. Kan lawm tuk. Kha Pu Van, nangmah caan si law, update tuah awk hna na ngei maw? Va hal ding zong van hal khawh na si. Nangmah caan kan van pek ṭhan rih lai. Hello, siselaw. Kan nih hi Vaurawng cu medical team kha zeitik poah ah kan au pengmi si i Pi Biak Lawm Par Hakha le a si i thlakhat ah dollar 100 peng in kan ralkap ai hliammi ca kha a pe pengmi si. May thla caah dollar 100 Melbourne i khuasami a si ti kha update ka van tuah ta. Cun Pu Van Ceu Uk Khenglawt nih Pu Puite ah kha biadik a chim peng, biadik a dirpi peng caah upat peknak ah dollar 100 in rak ka chimh piak law tiah a ti le Pu Puite kan chimh. Dollar 100 Pu Van Ceu Uk Khenglawt nih an lawmhpi. A Pu Thawng, mah vial kha si ko rih seh aw, biahal ding le vei awk an chimmi a tliang tuk ko le anmah nih an duhmi tuzan caah an kan ruah duhmi mipi nih thei hna seh ti an duhmi kha van kan ruah phot ko hna seh law. Ok, si si si. Ti si ahcun anmah van chim tal rualrual in keimah nih biahalnak bantukin ral CE kong he a pehtlai in pupui te kha vei ah ralkap caan saupi ṭuanmi si i tulio kan ralkap kan ral doh ning cang le vei hoih in bia pakhat van hal tuah ning law, atu kan ralkap pawl khi Chin kan Chin miphun ralkap vialte ka van ti la ti atu ah kan ral dohnak ah Chinland ralkap nih atu nan van kalmi kan van hmuh. Cun kadang Brotherhood ai timi Chinland chungah ai tel duh rih lomi hi te ko si mu, ai tel duh rih lomi zeimawzat kan um le khi kan zate khin van a fonh tuah u si law a lang hi ti kan a cuanh ning hna ah hin Khi Min Aung Hlaing le a ṭapeh pawl khi thla hnih thum hmanh ah nan sin khawh dih men hna lai ti awk hin kan van i cuanh hna. A va si si lo cu kan thei lo mu. Nangmah ralkap na dirhmun in na hmuh ning kha na van chim lai i fawi nawn tein kan Chin ralkap pawl hi van na fonh kho dih u law Tidim va siseh, Mindat va siseh, Kanpalet va siseh, Hakha, Thantlang, Falam zong siseh, har tuk loin nan lak khawh colh la ti khi kan van na cuanh ning hna kha si. Le atu hi vei ah kan van na ṭhen deuh rih lio a si caah hin ti hi hi teh nangmah nih van na fon kho si law zei bantuk dirhmun dah kan dir khawh hnga tiah na ruah. Cun atu hmunkhat ai fon kho deuh rih in kan um lo na hin teh kan fon kho te kho men ko timi hi teh zeitindah na hmuh ning si timi kha mah kha kha biahalnak a van na pehmi si ti nangmah na cuanh ning. Thuman ka rel ding a huat taktak an um le ding. Nan fiang ten ka sim ding. Sapi sayu ṭawlhlai i kan tuah lo. A takin kan do. Thuman ka sim ding. Statement chuah, casuah, sapi sayu ṭawlhlai i kan tuah ve lo. Kan nih cun nunnak kan pek ngaingai, kan do ngaingai. Ziandong taktak in ral kan do. Cu hlan ah, ka rel hlan ah, thil dang kei rel ta ding. Tuni, tuzing, tuzan hi kan tlangau rero i sumpai kan hawl rero. Mizan ah tla ka sim zong. CNF CNA a cangnak ding hrangah si lo. CDF Hualngo ram a cangnak ding hrangah si lo. Chinland Council tang i ral a do reromi, tu sising i a suak reromi, kan kar khatnak cikha kan ṭheh, kar hnihnak Tonzang kan ṭheh, kar thumnak hrang pinsin reromi hrangah ṭhopuh kan ṭuan. Ṭhopuh hi Hinain ṭawan ka lak. Chinland Council ah beisei ding a um lo. CNF CNA kan dil duh lo ya ti le yang kim ṭawan a laktu si. Anih cu Ziandong yang kim ṭawan a laktu si. CDF tampi tlai na sin malte kei rel duh. Mah le phu cio tui CDF phuai khat ah 30 20 ti vek te te lawng nan ra hrih. A fe tam bik cu CNA a changtu ah CDF Hakha, CDF Thlantlang le CDF Hualngoram pathum kha inn ah thawh tam bik kan si. CDF ah cu CDF Hualngoram, CDF Thlantlang, CDF Hakha ima pathum hi inn ah thawh tam bik kan si. Cu lo cu CNF ṭhe si, cu lo phuai dang cu mi 20 tampi ka 30 tete nan ra thawh khawm. Mah thawh khawm vek cun hi vek i poisa tam tak cem lo ding in fehnak ding motor le yang kim kha cu mah le mah rak to del cio sela hi vek in tlang au rero ṭul lo ding nain zoh paoh thawn in a sai awk tu poisa kan tlang au rero mi hi no sungah Kali Kabaw PDF pawl tiang a sai awk kan si sing nih Kali Kabaw PDF pawl tampi a kawa a run tampi tuaivo in bawmnak a nei. Kali Kabaw Tahan lam i ummi Mizo Lusei unau pawl mah hrang mah khua hrang mah hrang lawng ti ruat hlah u hna kan ṭuannak ah thei tawk ra sua ve u ti kha nan ka sawm duh. Awle mi khoi na kan fe ding thuman ka rel ding thuman ka rel le mi nen hua le ding. Thudik sim le huatu tam tuk. Sim lo a ngah fawn lo. Hmaisa bik ah fiang ding ka rel ding. Sapi sayu ṭawn hi kan ṭuan lo. Kan nih cu taktak in kan ṭuan. Cun Brotherhood Chinland Council a pahnih font hman ṭul lo. Mi tuah ka rel zo kha. Tuṭum in a saithuk tampi ka CNF, CNA a changtu ah CDF Hualngoram, CDF Hakha, CDF Thantlang. Cuti lo cu 20 tampi ka 30 tete lawng nan ra thawh ṭheo hrih ka ti kha. Cuvekin CNA, Tayin, Tamaha pawl, Tamali inn ah tambik kan thawsuak. Cu lo Tama dang nih inn ah 20 30 tete lawng kan thawh hrih. Chin Brotherhood um a ṭul lo. Inn rak kham lo men sela khatin kha kan ti fel lo li thei ding khoi tla siseh. CDF pakhat cia ri sin inn ah 50 te cio rak thawh seh. Tama sin Tamaha pawl CNA Tamaha pawl Tayin pawl in 50 cio rak thawh seh la. Chin Brotherhood in pom lo in bawm lo le tla poi lo. In kham theitu ding an um lo. Maku ngi in tong ni ba ma no shat ba ne ti thinlung te in ka fe sela. In bawm le cu tha sin sin. Nak i olin kan fe sin sin ding. Cu vekin Falam hrangah nan Jerusalem Falam nanmah nih ṭha ten nan uk theinak dingah ra u in bawm u. Rikhuadar kan Jerusalem si a neitu nih kan uk zo ramhio rero duh hlah u a neitu kut ah um zo nan ta nan kut ah lut dingin nan Jerusalem kha luatnak dingin zuam ve u nanmah ten nan zuam thei lo le tla in pu pawng u ti kha ka sawmnak siseh. Pu pawng a ṭul lo. Mah le anmah iang lo cio ah a nosiat in pek hlah sehla. Tampi ṭul lo. CDF phuai kan i 50 cio kan thaw ding. Tama CNA tama tayin pawl nih 50 cio rak thaw seh. Tu nakin a len hnin kan tam lai ding. Tu ṭum ah inn a sei thuk tam bik CNA. Kan nih CDF Hakha, CDF Thantlang si. Kham hmanh ah iangza kan si. Hrekkhat group pawl cu khi kali lam rak tel hrekkhat pawl cu pali, panga, pahra ti vek te ten rak thaw ve ralkap. Khatin khan nan theithiam ko ding ka zum ka lungawi. Mm. Ah, si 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 si. Kan lawm tuk, kan lawm tuk. A van fiang tuk deuh chin chin rua ti awk khin a van um. Le biahmaan chim hi vei biahmaan tuk i chimmi huatu tampi um si. Vei zong khi si ko. Pathian bia zong khi an chim tawn i a hmaan ning taktak i bia chimmi khi huat an tong deuh ngai. Nain mi thinlung lak duhnak dingah ngeih nuam deuh i bia chimmi khi uh, vei zei kan ti la upat hna an va tong deuh khun khi bantuk phun hna kan thil khi um. A zei mi si zongah ṭawhlan zi la bang ahhin cun biahmaan chim lo ahcun nunnak he rianṭuan si i ti a hmaan ning te khan bia chim hi a herh ko rua tiah ka ruah ve keimah zong nih khin mu. Eh, kan lawm tuk. Ah, tha tuk na van kan ruah mi. Update Uvan na van ngeih mi mail maw? Update van zoh rih usih. Update ka nei lo hi. Okay, update na ngei lo si si cun uh, keimah ka van hen lai i ka hin nan van thawh mi te nan van thawh cuahmah ko nan van nan van samh cuahmah ko kan lawm tuk hringhran. Uh, Dawt Hmung Hran Hring dollar 100 uh, Khuma Chinland Spaite eidin tan a ti i dollar 50 Ngun Thang Pu Ngun Pu Ngun Hnin Thang Hmawngtlang dollar 50 Thang Lian dollar 50 kan lawm tuk kutsammi cungah kutbengnak he lawmhnak kan chim rih hna usih kan lawm tuk hringhran si kha Pu Van nangmah caan ka van pek rih lai Vei ah van hal ve ko hna. Nangmah na ruahmi paoh kha van hal ko hna. Khaka le kan pu le a fit tukmi an si ko lai anmah nih khan a rem an ti ning paoh an chim ko lai. Ah, biahal he a har ngai. Van hal ding ah van chim ah le a laklawh ding phun khi si i. Ah, hal lo ko hna ning. Thawng hal lo ko hna ning. Hmm. Se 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 na van na van na ruat rih law na van na lak law ngai le si ko he. Si uh, Pu Jacob lei khan van kir ṭhan rih usih law um, atu karlak uh, Pu Jacob kha ka van hal duhmi cu atu Chinland Council reform nan van tuahnak in thlanga thlanga hrawng si rua ti tu hi thlanga hrawng si hi chungah hin uh, nanmah hika hin nan cabuai tete uh, vei zeimaw zeimaw tete ṭhuttonak nan dir khawhnak te dingah tiah vau rong ah tlang kan rak au hna kha nanmah sinah kan van na pek viar hna le ṭhuttonak tete cu nan i siam khawh men lai tiah kan ruah i mu le mah kha chim lo khan nanmah Chinland Council atu lio nan cawlcanghnak ah khuazei maw khuazei maw tal in uh, bawmhnak hi te ko si ti vei ah Khrihfabu sin zong siseh a dangdang te zong in zeimaw zeimaw tal nan dong el maw cun nan van awtnak in teh atu karlak ah hin ṭhutdan cabuai te hna cu teh ṭhut khawhnak meeting van ṭhut khawhnak te hna cu teh nan tlam zeimawzat tal a tling kho maw timi te kha update pakhat bantuk tein ti van hal tuah ning law. Oh, ka lawm e. Tu cu kan dung kha hi CBC USA sinin dollar ting khat kan ngah i cumi te cun a bul kan ṭan i cule Australia lam ihsin kan ngahmi tla malte te cu a um ve i tu cu meeting tuahnak cabuai cu kan nei thlang i hmanhsehlaw kan vuanci pawl a suya lam zung an nei hrih lo tu kan sak rero lai cu si tin kan nih kongsi yung siwi cabuai kha cu Hualngo ram in president in pek i round table union i ṭawng su yei tai an hman mi kha Hualngo ram isin Chinleng Council ah letsawng in pek i cabuai round table ṭha ngaingai kan nei timi kha kan sem duh ve ti. Tu cu maltete cu kan ngah ve i in petu bik cu CBC USA kha an si ti kha kan update duh mi cu si. Tu ahcun meeting tuahnak cu cabuai le ilo cu kan nei ve thlang i hmanhsehlaw hna von ṭuan ding ngaingai in cozah pawl an hnaṭuannak ding zung kha kan nei hri lo i anmah cio i wanji pawl anmah tete i zung an to theinak ding hna an ṭuannak ding laptop tivek computer le cabuai anmah a room tete i an umnak ding kha an nei hrih lo. Cucu tu a hlu kan khan rero i kan ngah hmai saksak in an umnak ding le an zung ding kha kan sak rero lai cu si. A meeting tuahnak lawng te cu a sinpi zo i kan tuah thei i hmanhseh an rian ṭuan ding ṭuannak ding ngaingai vuanci pawl i an umnak ding an hnaṭuannak ding anmah vuanci ṭhana cio i zung an neih theinak ding khan tu a hlu kan khan rero i kan ngah hmai saksak in mal tete cu kan sak rero timi kha kan chim duh si kan update duh mi cu si. Tin ka soi laklawh lai in kan soi chunzom lok pakhat ka rilru ah lo ka vei deuh. Tun operation kan ti hi media te hmun dangdang ah kan hmuh ding i CNA pawl in anmah ne an cheh anmah i uk an duh i kan ram ah CNA in in rak uk kan tum ti vek i wadah phian tampi um. Kan khuapi sung kan khua in rak lon sak an tum ti vek khatiang zong ah wadah ṭhalo deuh phian kha an um ani. Cucu tun hi CNA operation an i lo ah Chinland Council, Chinland Government, Chinland Army operation ani. Kan hnehna a piang ah sakasa kan nehnak khuai kip ah anmah local ukchu i khan khai khua kha an uk ding timi kha a si. CNA in a uk lan ding timi lam a si lo. CNA taipuai si lo mi hi Chinland government i Chinland Army taipuai si an kan tum ta bik mi cu sakasa yantia le pat nawn lo ding in sakasa i kha um nawn lo ding timi kha si. Sakasa kan doi suak ṭheh le cu anmah ukchuk i le thil dang hmuahhmuah kha cu local people in an ukchuk ding i local in anmah duhdan vekin an miuh an khua an hruai ding mi kha a si. Kha local people in ah anmah i miuh le an khua an duh vek i an hruai theinak ding i hmainortu sawn kan si timi kha tuizing ah ka sim fiang i tuya tla mitua pupui te sim vekin Falam lam tla an hotu le pawl kan Jerusalem in ra lon sak an tum ti vekin wada thian kha um i lon sak kan tum mi si lo anmah in anmah saduk thai an uk theinak ding nga kaisa ka sa yan te le pat mi kha doi suah sak kan tum mi kha som kha si ti kha tuizan ah tuizing ah khami kha uar zetin kan sim sal duh mi cu si ka lungawi. Na lawm tuk, na lawm tuk. Kan halnak leng in. Pu Thawng, Pu Thawng chikkhat tein, chikkhat tein vai kha Pu Jacob kha tlawmpal te biahal ka duh. Cucu kan hnu lei thla hrawnghrang vialte kha Chinland Council kha ram chungah khual nan tlawng hna i mipi sinah bia nan va ruah hna tikah mipi lei in zeitindah bia nan don ning a si, zeitindah an thinlung put cio a si timi te kha upa nih nan kan chim rih lo e kha kha hong kan ruah ta law ti kha ka van in sawm. Ka lungawi. Si ramsung kan vak i sing i kan tuah tikah mitu ta kan sim i a hrek khat cun tu nan Chin miu hman nan lak thluk hrih lo i tu i Chinland kong si Chinland cozah kan din ti cu a tuan tuk lo maw? Tu ah a tel duh a lut hrih lo mi pawl group dang tla an um i annih pawl thawtlai hin ziang maw buainak nan nei leh ding kan phang i ti vek kha suhnak tampi a um i kan sannak tam bik cu a hi Chinland Council kan dinmi hi a tuan lo kan tlai tuk thlang miuhting taihpuai kan tuah theinak dingah himi cumi ruahsan i Chinland Council Chinland cozah hi kan dinmi sawn a si. Khai miuhting ding khan kanmah kha hmunkhat te kan suh si hmaisak one command one control i kan um hmaisak kha ṭul i mitui puite soi vek khan group tete kha kan um ṭeu i khami kha in hui khawmi one command i kan feh theinak ding khan Chinland Council Chinland cozah kha kan dinmi si. Khati one command i group hrang group dangdang i si ralkap kan thawk khawm i one command hnuai kan um lawng ah khan tui a tang a tang lai mi miu pawl kha olsam zetin kan lak thei ding sawn mi kha si. Kami miu lak hnu lawng i cozah din ding a si ahcun ziang tik ah hman miu ting puai kan tuah thei lo ding. Kanmah group tete pahnih khat pahnih thum kom lawng in miu khat ding a ngah lo. Tu ah tla Tonzang ci kha zar hnih zar thum kan kap. Cukhal group 15 16 lai kan kom i ralkap thong zik lai kan feh ruangah tu nenak kan comi kha si. Cu ruangah tu mipi in suhmi cu hi miu ting man nan nei hrih lo miu pakua o i a te lawng fate lawng lawng miu khuai lawng nan ting i miu ci ngai ngan nan ting hrih lo i cumi hlan i cozah ka din timi kha a tuan tuk lo maw ti sunak kha cumi cu kan sannak a si i himi cozah kan din i one command one control i kan um lawngah miu ci pawl kan ting thei ding cu ruangah hi kan dinmi a si a tuan lo kan tlai tuk sawn ti kha kan simfiang dan cu a si. Tin an suhmi pakhat cu tuah Chin Brotherhood pawl thawn le hi Chinland Council a la tel lomi pawl ziangtin an ti kami suhnak tla um a kan nih cun sangka kan ong ringring i ralut dingin kan sawm an nih thawn ral kan si lo kan policy bang lomi malte um i cumi lawng si bangawk mi tampi um a bangawknak ah kan tuan khawm ding i a bang lomi kha cu le hnu ah rel khawm le ding a si anmah thawn ziang hman pri pekha ngaingai do awk ngaingai cu a cang suak lo ding khami cu rak thinphang hlah u timi kha kanmah unau kan si mah le mah cu kan do awk lo ding timi kha kan simmi cu a si. Cucu thusuhnak kan tonmi a tam bik cu si ti ka lungawi. Kan i lawm, kan i lawm. A pu thawng vin kalpi ko. Si si. Oi maw? Pu Zom rel mi kha ka rak pe bet ding. Van pe, van pe, van pe, van pe, van pe. Khat tuk, khat tuk, van pe. Chinland Council, Chinland Government, hruaitu pawl tu i hruaitu pawl kha tampi khualtlawng a ṭul hrih. Tu voikhatnak khual an tlawng ah tla an awngmin nasa. An ralnak hmaisa bik kha kanmah Hualngo ram ah an ra. Khami sin khual an tlawng vivo. Khual an tlawng tam a ṭul. Cun pakhat fiang ten ka sim sal ding. Tedim Tonzang PDF ZFU PDF Zoland nih kuza a piu lo. CDF Tonzang Tedim PDA CDF CDMC in an um Chinland Council i telmi. ZFU nih a uk theinak cu Kanadi tlang ihsin nitlak lam kanmah thawn kan rionak hei lei. Kanadi tlang ihsin nisuaknak lam kha CDMC in Kanadi tlang ihsin Myaukpaing lam ah Tedim PDA. Tedim Myo a cawi ihsin hi lam tu i a nautawng caw lam ZRA. Tonzang ah sinsin cu ZFU nih kuza piu rengreng lo. Cu vekin Falam myone ah CDF Hualngo ram, CDF Zangiat ram, Chinland Council i telmi Hlawnceu, Ukchugi a phuai. Cu vekin Mindat ah Mindat nih kuza a piumi khayaing pahnih, taine pahnih hrawng lawng a um i khami ah khualtlawng tampi a ṭul ka tinak cu khakha si. Khuate tam tak mipi kha he a lenglam pin pah a chin i thei lo i duhdan i uar ah an tunmi kha khuate tam tak nih an zum. Chinland Council, Chinland Government i ṭuanvo neitu pawl khual an tlawngnak paohpaoh nih tabaw an pauh. Media ah uar ah phiannak duh mah duhdan i uar ah phiannak lawng a thei pawl kha Chinland Council UT chat, Chinland Government UT chat pawl kha le Phuaisipung a chikan upri pawl kan va sim fiang tikah an va sim fiang tikah khanah lawng ah an thei fiang. Chinland Council Chinland government nih mi ram lawng a tum lo. A ram neitu hrangah Kawl cozah a do. Chinland Council nan din a tuan tuk lo maw? An ti ṭheo. Chin Pyine ah Shizenga ya khainung aman ten tuat sela ko ze ya khainung maw ko ze nga ya khainung maw hi mipi uknak si zo. Mah le group te te yang man kan tuah thei lo. Hrekhat group pawl cu an ram sungah ral a um nawn lo. Do ding tlan nei nawn lo. Kha pawl kha suh si hmaisa tul si. Tu ah Chinland Council hming i operation hmaisa bik myone pakhat kan lak thlang. Myone pakhat le myone khuai pakhat kan lak thlang. A ra vivo ding myone a laih myone a laih. Kanmah Jerusalem cio kanmah nih uk kan duh le mah tei kan neh thai lomi kha Chinland Council thawn pu pawng in neh i mah nih kan duh vekin ukchu i pung kan phaw thai lo maw ti kha ruahnak dingah ingsa ah ka rel duh ka lungawi. Mm. Tha tuk tha tuk. Si si si. Kaya kan lawm tuk kan lawm tuk. Ah zan ba ngeih he nuam taktak si. Update kan van tuah ta lai. Pu Van update na ngei maw? Update vung kawl tuah. Ka ngei lo. Ka ngei lo he. Update bang ka pe tiah van au ni ca sia cun na ngeih lo ahcun. Man au la maw? Man au rih lo si si update kan van tuah ta lam mu. Cun mu. Uh, vancung min in a rak lut i uh, Siang Hre Lin, uh, Mualkai dollar 50, uh, Mang H Kung uh, dollar 100, vancung min in a rak ṭhan i Siang Hre Lin uh, hi vui hnih vui hnih si a vui hnih ning ka thanh ko lai. Uh, sawma vui hnih van ṭial mi hmasa hnga maw ti dak si hnga vui hnih na van lut mi si na kha kha Siang Hre Lin Mualkai a vui hnih na van lut sawma sawma in cun uh, Ngun Lian Tlangpi dollar 50 cun Mang H Kung dollar 100 cun Duh Duh Cung Hmung Dongva dollar 100 cun Par Chin Par Chin Thau dollar 100 Lai Zama request a van kuatmi ma si hnga maw ka that ko lai phot in request si sual ahcun uh, request a si sual ahcun kan van pehtlaih ṭhan te lai vei sinin a van lutmi si uh, Pu Alex sin i a lutmi si i Lai Zama request tiah ti zil request nak ma si maw amin ma si ka van fiang lo i Pu Alex sin a ra mi si le dollar 400 van lutmi si. Kan lawm tuk kan lawm tuk kut beng hna si pak pin kut beng tuzan a van tho mi sing zong ah lawmnak van chim pa a tho rih lo mi hna kha hi kan hngah ko hna tiah van ti pa sia cun Salo uh, atu van sawm hna na van ti bak khan Pi Biak Chin Ṭial Buanlung Brisbane i khuasami nih dollar 100 a van thawh. Kha zapei van beng ta usih. Lawm tuk na lawm tuk. Kha hawile hna kan chim voi hra kan theih dih kan hngalh dih. Nihin ni i hi mioting kaihpuai caah hmun dang ah vaurawng bantukin tlang a aumi an um a si ahcun cuka cun tho ko. A phaknak ding ai khat ko. An um lo si ahcun a umnak paoh ah hin tho ko usih. Zeicahtiah a herh tuk. Chim awk a ṭha lomi kan miphun nih zeitluk in dah kan tuar. Lawmhnak kan hmu kan ti rualrual in minung zeizat dah liam kan hngalh dih, kan hmuh dih. Cucu nihin ah 50 100 tein van tho cio si law a mak tuk ding khi si. Van ti ta ko. Cucu ka van in sawm bak hna. Cun zahan ah ka chim kha. Australia in Melbourne deuh lawngte tangka thotu an si ka ti. Nan thin a hang men la, nan i fahsak le i fahsak ko u. Keimah ca si hlei lo, kan dihlak ca si. Nihin ni tangka a thotu vialte hi a tak ngam ngai ti ahcun a tho lomi nanmah ca ah dawh an thawh hi kan dihlak ca a si. Kan ram, kan miphun, kan dihlak caah nihin ni ah uh, kut a van samhtu hna hi an si. Cucaah cun thawhlawm cu Bawipa he pehtlaihnak si in na ti khawh ti ko. Miphun caah cun inn chak pa nih zakhat a thawh ahcun inn thlang pa zong nih zakhat thawh kha kan rian bak a si. A ti kho nih va ti ko hna seh ti phung si lo. Kan rian cio bak a si. Cucaah cun hawile hna van i hne bak ko u. Thaizing kiptu zong kan au rih lai. Van i hne bak ko. A har lo. Interest a kai. Ka hngalh ko. Australia interest a kai tuk. Kan har. Ka hngalh ko. Nain a cu tiang em em mi dollar zakhat a tho kho lo kan si lo. Van i siang bak. Facebook chung lawng in ka ngaih a chia tuk. Kan ṭa le cu e khai tiah ti caan si lo. A tak in tangka thawh si. Ka lawng ngaihchiat pi a phung si lo. Kan ngaihchiatnak kha kan mitthli tlaknak kha chawva ah canter ding si. Cucu ni kan ram luatnak a kan phurhtu ding. Nihin ni ah ready in si ram chungah kan pale vialte ready in si kan luatnak dingah nangmah le keimah nih an riahcaw kan pek hna kha kan rian bak a si. Cucaah cun ka bia fak pah nain i ruat thiam ko usih. A ka ruat thiam lo nih zeiti zong ka ti ko phone ah. Cucu nihin ni kan tonmi kan dirhmun kan mitthli he ruak cungin bia kan chim caan a si caah a ruah zia tu i thiam hna usih law kan kut samh ṭhan ko hna usih ti kha ka van in sawm ṭhan hna ko in Pu Thawng mah vial siseh aw kai lawm. Mm. Tha tha tha. Si si si. Na lawm tuk na lawm tuk puan. Si ahcun uh, hika hin update te zong kha kan van tuah pah ṭhan lengmang te lai i van remh ding tete zong kha a um pah te lai. Le hika Pu Jacob kha uh, Chinland Council lei hoih in pakhat te ka sia har ngaimi tuan deuh phupui te zong nih khin a van chim le ka van na hal hrelhmi cu CD CDF Mara le MDF hi uh, ton biaruahnak an nei hnatlaknak zong uh, hmunkhat ah i funtom khawhnak ding hnatlaknak zong neih khawh dawh in an van chimmi kha kan hmuh le mah kha kha mah Chinland Council lei in uh, nan telpi kho el hna maw cun an theihmi hna a dangdang hna um el maw timi kha na van chim khawhmi um el hnga maw? Hei thla lawh hnga. Pu Thawng ka lungawi. Himi CDF Mara le MDF karlak thu ahcun Chinland Council cun thu tampi kan rel lo i meeting ahcun relmi cu kan nei hmanhsehlaw anmah Mara Land Evangelist maw khami pawl pastor pawl kha anmah kha hnghi hnai i rak tuah vivo sehla atu le si len advice kan pek ding kan timi kha si. Tu ahcun khami anmah evangelist kawhhran pawl khan tu cu hnghi hnai in tuah i an pu pong timi kha kan rak theihmi cu si i kan lungawi zet i tu kan hmai meeting rak um ding ah khin khami thu hla cu kan rel leh ding in ka zum. Kanmah cun kha kha kanmah i direct CC va timi si loin anmah evangelist kohhran kha hmailam ah tla hni hnai in rak tuah thok zo tikah anmah khan tuah pe vivo sela a tul a si len kan a tul dan vekin kan bawm vivo ding timi kha si. Tu ahcun an hlawhtling an ong min vekin kan thei kan lung a awi zet timi kha tui in su mi para kan let duhmi cu si ka lungawi. Hmm, elo elo si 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 makhat thawng tha pehzulh kan van pehzulh khawh lai kan zum i thawng tha ngai ngai si kanmah le kanmah zong kan kah nak hmunhma a si cang i kha karlak ah khan ti kha kam hnih karlak ah khan siseh siseh kan lawm tung kha thawng tha taktak si. Atu nai i Lal Lalzama zali a van kuami kha hika ah kan kan pu le pahnih Pu Puite le Zoma kha zakhat veve in a van ṭhenh hna. Cun atu kan au cuahmah mi ah hin dollar 200 ti khan a van ṭhenmi si. Le tuzan ah Pu Puite kha 200 si cang, Pu Zoma kha zakhat si. Kan van kuat hna la rak na ching cio. Kan philh sual cun van kan cawh te u mu. Kan philh lai lo, kan philh lai lo. Ka van po hna dia. Si. Pu Puite ka van sawm ṭhan ta la. Theih ka duh ngaimi na chim pah tawn ko rua nain keimah nih kai chingchiah lo si sual hnga maw? ZRA hi zeitin thla India ram in fawi tein sikku phun zong in an rat khawh ning cang timi khi kan fiang lo ngai. Ma cucu khi an van na ku khawhnak an kal tawnnak lam khi kan Chinland ralkap nih va kal i va chah pe ti a hauh ne la cu ti bantuk pawl zong khi a lang king kan van cuan hna i ti chim awk ṭha le ṭha lo ka thei lo le an thazaang ngaingai hi ZRA hi zeitluk fang hlah an um hnga ZRA pawl hi. Vale. ZRA EC Eastern Command an timi hi 40 hrawng an si. Cun an duh maw duh lo maw khuakip ah ZNV an ti putar tiang in khat tin dan an pek hrim. ZRA EC Eastern Command pawl khuasung mipi par i an cangvai dan cu Kawl ralhrang nakin a niam lo. Kawl ralhrang nakin an cangvai dan hi mipi par ah an ṭihnung sawn. Kanmah mitu puzom nih a relmi kan nau le pali an rak ti dan tla cu pakhat hi a luvun in hitin nam in an at hitin an hik. Pakhat hi tu tiang himi a zaang a keng an vuak siatsak hi mi pa ngai vek ah a cang thei nawn lo. Cu vekin anmah Zomi hmuahhmuah nih hi an ṭhokhan cuang lo. Hiah tile khuasung ah an cangvai dan hi an cian tuk. Cun Manipur ah hi Manipur Paite timi ZRA ianglomi tu Kuki eh Manipur kate pawl Meitei pawl thawn an buainak ah hi volunteer hi 3000 hrawng cun um ve hmang. ZRA Manipur lam i ZRA diktak pawl hi Meitei thawn tla do cuang lem lo in an um i inn ah hi anmah iang lo dan vek cu 200 hrawng cu BGF vek India cozah i Necha Songtrat vek i ummi India cozah i sin laka dong hi 200 hrawng cun um ding ka zum. Cikha myone Tonzang myone tampi Manipur thawn ramri tu Hnalan Suangsang camp an rak tinak tla Hnalan ihsin naite si. Raklutnak Tongchin Haichin lam zin pathum pali lai olte in nazi pahnih khat fe in kha an rak kai thei ve tu kanmah umnak vek thotho Hualngo ram umnak vek thotho ramri si awk si ramri si an kai tam ve nasa olsam tak i kai theinak si. Nazi rei lo te ah Tonzang hian a thleng ve thei motor thawn motorcycle thawn cikha tla cu vek thotho nikhat feh ṭulnak pakhat hmanh um lo an umnak pawl hi Manipur lam in an ne lo le Manipur lam ah an tlan pakhat khat thil um lo le hi lam ah buainak an ra tuah la la cun Mizoram cozah nih le Mizoram mipi le YMA nih a thei ding cu tu i anau Chinland Council nih anau Tawngcaw Sising i a tuahmi ah hi a hlawknak ngahtu ding cu Mizoram an si ve. Rittheisi tampi kan control ṭheh thlang ding i kha pawl hmuahhmuah kha kan kham thlang ding. Kawl cozah thawn an pupawngnak ah tla kha kha Kawl cozah Kawl ralhrang hrangah kha pawl hrangah kha tax an khonsak. Khawkip ah iangkim an ti sak. Khawkip i a khuin sipin khuin yang yang bing khuin tiangin anmah nih an khon kha kha Kawl ralhrang sinah an ap sal. Cun 2022 ah 2021 ah ri ralkap thawn an bia kawk i khami pehtlai in 2022 ah Monywa Namakha ah duhtaimu thawn Necha song tat vek ding in MOU sign mi an si. Ti khan a fiang thei ko lo pei maw? A fiang, a fiang, a fiang. Van peh ta ka van duh mi atu i vei ah protein bak khi si ko cu tuan awk kan nei lo le bing bing hmun kan tuah timi pawl khi khi ka lei maw kan ni cun kan fiang lo media khozei maw han kan hmuh tawn i maw le khi zong khi anmah ZRA ṭhingcho ne me hrawng lawng te si lai ti nak si cu si ko hnga lo maw te kha? A si ko. Cun kan feh kan um tu ah sisi kan tuah Zomi zong le thil dangdang in thil an tinak tla an bingkhin pawl kan siatsuah ding ti an phang ruangah a bang. Cun Tonzang ram, Cikha ram tampi khi na ṭuan dang ding a um lo ruangah khavekin bingkhin an tuah. Tu fangte hi an thok hrih lo deuh. Vaimi man phun, vaimi man phun ṭhe le khami vaimi man lak ṭhe le bing an cing le mei ding. Sai lo te ah a tlang a tlang in bingkhin pawl si. Tu kan nau le datpung rak iai u evidence hrangah ka ti. Tam tuk a suak. Kha pawl kha India ram lut ding tla kan kham ding. Kawl ralhrang kan do lawng si lo. Himi rit thei si hi kan do tel vivo si. Khami hrangah ta tampi YMA pawl nih tla an thei thiam le cu kan tlapar ah lungawi thu an sim sawn ding. Hmm. A si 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 a van fiang tuk van fiang tuk na lawm tuk ham pui te. Si. Hei update hna um ti maw Pu Van? Ah kan caan he van kal pah thluahmah i update hna van ngia tuah i ngei mu ngei lo. Siseh update na nei lo tuk ai ti le ka nau le nih Pu Thong Za Tawng ti nam Melbourne khuasa nih dollar 100 atu he a voi hnihnak a van i nolh a si. Se kan lawm tuk. Kan lawm tuk kan lawm tuk si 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 an zaang na fak ko cu si cun si siseh kan mipi hna tuzan ah tampi nan van chuah le vei ah caan tangmi rih chung te zong ah hin nan kut sak khawh kan zuam rih u law kan caan van kal pah cuahmah i hika hin donghnak lei donghnak biachim ah lei ah kan van kal ko hna lai i Pu Za Kok kha kan van sawm hmasa lai i zan lei ah tuzan kan caan hmannak ah donghnak lei ah pi sinah biacah duhmi zong siseh ne biaser zong siseh nuam tein van chim khawh si timi kha kan van sawm ṭhan rih lai. Ka lungawi. Tuizan ah Vaurawng sin caan ṭha kan nei i hi vekin Chinland operation tuahnak ah bawm theinak dingin Vaurawng in caan in hon sak ruangah tampi lungawi. A zohtu mipi in bawmtu ṭanpuinak min petu nan zate parah lungawi thu kan lo sim. Tin kan theih vekin Chinland Council, Chinland cozah cu a hmin lo si i zianghman tangka um hrih lo. Kanmah zung kan ran theihnak ding ရုံးလည်းပိုက်ရုံလောက်ပဲကျွန်တော်တို့ခုလုပ်နိုင်တာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့သူ operation အာ စုံပိုင်တမ်ပီကန်မမွေတီအနောက်တောင်ကျောစစ်စင်ရထောက်ဖို့စစ်စစ်ဇီယအာ thilri tampi mamawh kan nei lai i khana tui in bawmhnak para tampi kan lungawi i hmailam ah tla cak sin sin i operation kan tuah theinak dingah nanmah nan phaltawk te a tam le amal um loin in bawm vi vo dingah a lo sawm si ka lung tampi ka lungawi. Hmm, se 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 na lawm tuk na lawm tuk pa bu chakok si. Rawrawl cun Pu Puite tuzan ah mipi sinah lawmhnak zong siseh cun a ra lai dingmi kan caan zong ah siseh law zeipaoh zeipaoh tuzan ah na duhmi donghnak lei ah biachim na van duhmi nangmah caan kan van lai i donghnak lei in kal pah lai. Ka lungawi. A caan caan le cu Zan khat ah nazi pakhat tla ka in man. Tu lai cu kan buai tuk. A caan le mizan tla Pu Thawng nazi zinglam nai pahnih ah lawng ka it thei. Ia ti le kan mi hmuak kan mi thlah an thleng lo, fungset thei lo, ruah sur ringring, yang an va bang ding, sunlam ah le thawngpang he ma mapu phurmi motor accident an ti. A rak si fawn lo, kha vek thawn it caan hi ka nei mal ca ti. A bang thla ka bang thlang. Yang man phe ding um lo, ka bang tuk thlang. I cu vekin kan mipi tla nan bang thlang. Ramsung ramleng um kan mipi tla nan bang thlang. Zamrang ten kan Chinland Kawlram pumpi Kawl ralhrang kan neh hrih lo le hman kan Chinland mipi nan bang tuk thlang. Ramdang ummi nan bang tuk thlang. Khami kha yang si kan tuah ding. Zamrang ten kan neh a ṭul. Zamrang ten kan neh le ramsung um ramleng um kan mipi nan cawl thei thlang ding. Nan hahdam thei thlang ding. Tam kan pawimawh nawn lo, tam an um nawn lo. Kan neh ding ralkap cu kan do dingmi do si mai. Thil dang tampi kan ruat lo, kan ral kan neh ding, mipi an zalen ding. Khana ah ka rel ṭheumi pakhat a um. Pitu ana, pitu ah apsal ding i do kan si. Mipi thuneihnak, mipi kut i pek sal ding i do kan si. Kan do sung te ah cu a dotu pawl thu in ngaisak u. Kan abo in ngaisak u. Cu vekin nan neimi, nan thil nan thawmi a lak a si lo. Um hmun in ral nan do ve thotho. Pathian nih a let tampi a lo rul sal ding hi nai sin Pathian hnenah kan lo dil sak. Cu lawng a si lo, thla in cam sak u, thla in cam sak u. Tu ka kiang nai ah keimah ka ralkap bik Dayang ah pathum an rak thleng thlang. Ka sut, ka sut. Pathian kilvennak ti lo cu rel ding dang kan nei lo. Thla in cam sak u. Ramsung kan nu le pa, ramleng kan nu le pa kan unau pawl thla in cam sak u. Cu vekin tuzing ah theihtawk nan neih sun tete kut rak sammi pawl Pathian nih let tampi lo rul hai seh. Cu vekin thaizing ah in telpi sal u. In telpi sal u. Nan theihtawk ra suah sal dingin ka lo sawm hai. Revolution cu Pathian thu vek si. In duhtu hrangah a si vekin in duh lotu, in ṭhauhkhan lotu hrangah tla a si thotho. Kawl ralhrang nih ta suh an nupi fanau an chungkhar hrang Kawl ralhrang neh tengteng duhmi pawl hrangah tla a si ṭheh thotho. Hi luatmiaumi kan si thang zalennak kan hmu le a duh lotu tla zalen thotho, duhtu tla zalen thotho, huatu tla zalen thotho, a do siang lotu tla zalen thotho, a do siangtu tla zalen thotho. Pathian thu vek si. Cu ruangah dai te a ṭul lomi le ṭul lomi tong loin a ṭul lo le a ṭul lomi uara phian loin ralhrang kan neh lo li pei u kan neh hnu ah duh tawk in duh le kan kawk a ding duh le kan hau a ding duh le kan vuak a ding thil pakhat khat um le CNF CNA Chinland Council ah kan lut duh nain CDF Hualngo ram a um ruangah kan lut duh lo ti vek maw? Keimah puite nih huatonnak a tuah i CNA nih anih an suah lo le cu kan lut cuang lo ding ti vek maw kha? Thil thupi a kim lo. Thil cu a cawng shilu a cu phit de. Naukhan background a um. Mah nih duh tawk in kan thil ka rak tuahmi rel suak sal le kan hua zet kan hua zet ding le cu tuah lo law law ṭul. Mi par ah thinlung thianghlim tein kan um le kan par ah mi nih thinlung thianghlim te an nei timi kha kai rel tel duh i Pathian thu vek thotho si in duhtu maw in huatu maw hrangah tla zalennak thotho si a rah a par a tlantu ding thotho an si. Khana ah pakhat te ka rel ṭheo ka rel sal ding. Tuah theitawk nan neimi a rak suami Australia, Canada, Denmark, USA ramdang ram thumnak ram nuam i um pawl. A bik takin nan tlun ah lungawi thu ka sim. Kan ram a rak ṭha i ram thar a rak ding tikah Unau sungkhat ngai in nan rak tlawng le nan rak tlawng lawk ding, nan rak tlung ding ka zum nawn lo. Khami pawl nih ziahmiawlin chet nei loin thinlung thianghlim tein nan neimi sumpai nan thawmi par ah ka lungawi. Ram sung i ummi pawl nih nanmah tluk thinlung nei sehla cu kan neh dei zo ding. Kan Chin ram ar zalen the zo ding. Ramsung ummi pawl tla theitawk kan suah pei u ti kha nan ka lo sawm duh ka lungawi. Pathian nih thluachuah lo piak hai seh. Lawm tuk kan lawm tuk si. Uite lawm tuk. Si a tuzan kan mipi hika hin a kan pa le kan ve ngaih nuam. Thazaang tampi nan rak kan pek. Pu Puite nih hin a chim thiam i vaurawng i thazaang an rak kan pe i che tiah view in siseh phaisa lo lawng sila seh comment ṭha ṭha zong siseh thlacamnak zong siseh a phunphun in hiti i vaurawng nan rak kan cawnmi zong hi kan dothlennak ah kan i tel cio khi a rak si viar. Cu pakhat le pakhat thazaang khat a pek zong khi a si viar i ti. Kan lawm tuk kan mipi hna tampi chawlavan nan van chuah. Kan hawi le Zeal number a kengtu hi tuzan hi an van um lo i a lang lawng in update khan va kan pek khawh i kan pek thu lomi zong kha a um men lai nain kan van thanh ṭhan te lai kan pek thu lomi um sual si si ahcun cun tuzan i a van chuak khomi kha kan van fonh kho rih lai lo le kan van fonh lai i thawng kan van thanh ṭhan te hna lai timi kha ka van chim ṭhan ta duh i Pu Van van chim bel ding zeitel na ngeihmi maw update hna Oh, update ka nei. Hello. Pu Bual Cung Hriangkhan Phat Australia i khuasami si dollar 100 kha zapei biaknak he a donghnak si ko cang. Kha kan i lawm tuk. Lawm tuk kan i lawm tuk. Keimah in tuzan hi 100 200 300 400 600 770 mipi nih nan van thawh kan i lawm tuk. Zahan cu kan tei zahan kha zaruk kan hmuh le nihin cu 770 nan van thawhmi si ti kha lunglawmhnak ka van in thanh hna kan i lawm tuk. Hello, hello, na lawm tuk, kan lawm tuk. Si, kan donghnak kan van kal ko lai hika hin. Donghnak ah te khom sia Pu Jacob nih thlacamnak va kan neih piak law cu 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 kan donghnak si se lo mu. Nangmah kan van sawm ta lai Pu Jacob thla va kan cam piak ta law. Tawngtai ang. Khawngainak le zaangaihnak khat cungnung bera kan Pathian tukin ah hun ṭha tak mai min pek avangin kan lawm i hnenah lawmthu kan hrilh a ci. Lalpa vaurong rongbawlnak kaltlangin tunah kan ram zalennak atan Lalpa tuk tin mai Lalpa taima takin Lalpa tlang an au a nangin damna chakna ṭha i pek avang pawhin lawmthu kan hlan a ci. He revolution hi kan hlawhtlin theihna tura mahni awmna hmun theuh atanga sum le pai thawhtu te zong zong pawh Lalpa damna chakna le hriselna ṭha pe in a let tam taka malsawm turin i khawngaihna kan dil sak bawk i. Aw Lalpa cungnung bera kan Pathian keini Chin mipuite Chin le na cheng le a ram pawn awm zong zong te nangmah in pumkhatna kan nei a in lungrual tak le in hmangaih taka hmalam ah ke kan pen a kan in kuangkuah Lalpa kan tumram Lalpa kan thlen thei a kan ram a lo zalen a nangma lalram kan lo tih zau theihna turin Lalpa nang kong min hon sak la keimahni duhdan chauh ni lovin nangma i ram a lo zau zawk theihna turin kan hmalakna le kan thil tihna piang ah nang min awmpui a finna tha min pe a kan hma min hruai zel turin le kan lawmthu te nen chung zong zong cu i kut ah hlan in kan Lalpa Jesuh Khrista hming in kan ṭawngṭai e. Amen. Amen. Okay, si, kan lawm tuk, kan lawm tuk. Kan mipi hna kan tong than hna lai. Cun Bye. lo.